Wel fel Elusen, dyn ni'n gwreiddio'n hyn mewn cymunedau lleol dros Gymru, a felly dyn ni yn gweithio gyda chymunedau gwledig a chymunedau difreintiedig dros Gymru ac o gynlyniad I hynny yn gallu agor cyfleoedd ddiwylliannol I bobl ifanc falle na fydd yn cael nhw mewn ffordd eraill. Mae'r Elusen yn rili falch iawn bod ni'n cyfrannu tuag at ddiwylliant Cymru. Mae'n bwysig I ni bod yr iaith yn rhan o hynny. Mae'r iaith yn rhan o natwr o ddiwylliant Cymru. A felly, mi oedd yn hawdd iawn penderfynu bod y corau yn mynd I ganu a cymdeithasu yn ddwyieithog. Dwi'n hoffi canu gyda Only Kids Aloud. Mae'n neud fi teimlo'n hapus ac yn saff gyda ffrindiau fi a fi'n creu ffrindiau newydd. A mae'r cyneuon yn rili dda. Fel person ifanc, mae'n rhoi gymaint o gyfleoedd gwahanol a mae'n dod â pobl at ei gilydd. It makes me feel really excited. I love being on stage and a group of boys performing I think is a really great thing. Boys are stereotypically not singers, but I think the Aloud charity has given us opportunities to feel like we can sing together and I think we produce a great sound. Mae'n hyfryd gallu gweld be ni'n gallu gwneud trwy ysbrydoli pobl ifanc. Mae'n bwysig bod ni'n gallu gweld bod hynny'n cael effaith mawr arnyn nhw fel pobl ac ar eu cymunedau nhw hefyd, bod nhw'n gallu gweld nhw'n tyfu wrth bod yn rhan o'n digwyddiadau ni. Do'n ni'n gobeithio bod ni'n rhoi nhw ar drywydd da ar gyfer gweddill eu bywydau.